but only if you listen to me. Come inside of my heart, if you're looking for answers, look at the stars, come a little bit faster. Day in my life, selamat sore Semeton. Jadi kali ini kita mau melukat di pantai Semeton. Jadi suasana air sekarang lagi surut Semeton, jadi kita harus terus jalan mencari air yang lebih tinggi biar kita bisa berendam. Jadi suasana pantai masih agak sepi ya Semeton ya, karena airnya surut sekali. Jadi kali ini kita ke pantai Semeton, mau melukat dulu. Ini udah jam 6 sore.